זמרת ויהי לי לישועה עוזי וזמרת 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 ויהי לי לישועה. Page 131. יעלוז שדי וכל אשר בו. Az yeranu kol atzei yar. The fields and everything in them will exult. Then shall all the trees of the forest shout for the joy, the presence of the Eternal One, for God is coming. Ya'aloz Sadai, the last few lines on page 131. Ya'aloz Sadai, v'chol asher bo Ya'aloz Sadai, Ayananayna, Ya'aloz Sadai, v'chol asher bo Ya'aloz Sadai, Ayananayna, Az yiranenu kol hatzei, Az yiranenu kol hatzei, Az yiranenu kol hatzei, Az yiranenu kol hatzei, Ya'aloz Sadai, v'chol asher bo Ya'aloz Sadai, Ayananayna, Ya'aloz Sadai, v'chol asher bo Ya'aloz Sadai, Ayananayna, Az yiranenu kol hatzei, Az yiranenu kol hatzei, Az yiranenu kol hatzei, Az yiranenu kol hatzei, Ya'aloz Sadai, v'chol asher bo Ya'aloz Sadai, Ayananayna, Ya'aloz Sadai, v'chol asher bo Ya'aloz Sadai, Ayananayna. Page 134. Hariyu l'Adonai kol haaretz. Bitchu v'ranenu v'zameru. Raise a shout to God, all the earth. Break into joyous songs, songs of praise. Page 134. Hariyu. L'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz, l'Adonai kol haaretz. Bitchu, ranenu v'zameru, ranenu v'zameru, ranenu v'zameru. Zamru l'Adonai
בחינות וכל זמרה זמרו לאדוני בחינות וכל זמרה יאללה לה לה יאללה לה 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 יאללה לה לה יאללה לה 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 yada la la yada la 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 yada la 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 Ladonai golaretz Ladonai golaretz Ladonai golaretz Yitzvu Ranenu vezameru Ranenu vezameru Ranenu vezameru זמרו לאדוני בחינות בחינות בכל זמרה זמרו לאדוני בחינות בכל זמרה יאללה לה לה יאללה לה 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 yada la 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 yada la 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 yada la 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 yada la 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 yada la la. Page 137. Adonai oz la'amo yiten. Adonai yivarech et amo b'shalom. This seems so apropos at the moment. May God grant strength to our people. May God grant our people the most important gift of all, the gift of peace. Adonai oz le'amo yiten Adonai yevarech et amo Shalom, Vashalom, Vashalom, Vashalom. We welcome the Sabbath bride on page 138 with the words of Lecha Dodi. Page 138. Lecha Dodi לקראת כלה בני שבת בקבלה lecha Dodi לקראת כלה בני שבת
לקבלה. שמו ושחו בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ונתילה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. לקראת שבת לכו בנך, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשיהם במשאבה תחילה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בהורך קומי אורי. אורי, אורי, שתדברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, בית אדוני תריצי. היד איש בן חצי, בן שמחה ונגילה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. בואי בשלום עצרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. לך אדוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. יא נה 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 נה, יא נה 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 נה, יא נה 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 נה, יא נה נה נה, יא נה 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 נה נה. לך אדוני לקראת כלה בני
And so I'll invite Sylvie and Karen to come up to light the candles for us. And as you come up, I will light this memorial candle. We recognize at this time that there are so many, unfortunately, who are unable to celebrate Shabbat. We remember them. So, somewhere here we go. Here's the case. Could you read for us on page 118? Baruch The English first. As the candles give light to all who behold them, so may we by our lives give light to all who behold us. As their brightness reminds us of the generations of Israel who have kindled light, so may we in our own day be among those who kindle light. And so I'm going to invite you to light the candles here. It's okay. Here we go. Trick candles. There. And we bring in Shabbat. And the bracha. Baruch. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav yitzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Amen. And so as we welcome Shabbat, so to turn to each other. If there's anyone nearby whose name you don't know, introduce yourselves, wish them Shabbat Shalom and Mazel Tov. Thank you. Oh, that's your prayer. Go ahead. Wonderful. Thanks. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. Page 140. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. והגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, עלה הסור ועלה נבל, עלה היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בבואך, במעשה ידיך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש פעל לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה עמד יפרח, כארץ בלבנון, בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בסבע דשנים ורעננים יהיו להגיד ישר אדוני צורי
page 142, the words of Shalom Aleichem. We truly need to be accompanied by angels, that our week be blessed, that the sacred enter our week, not just on Shabbat, but all of us and all of the house of Israel should be blessed with a Shabbat of peace and a week of peace. Page 142. Shalom Aleichem, Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Yon. Mi melech malchei hamlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. Moachem leshalom, malchei hashalom, malchei elyon. Mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Yon. Bi melech malchei hamlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leshalom, malchei hashalom, malchei elyon. Bi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Yon. Bi melech malchei hamlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. Shuvchem leshalom, malchei hashalom, malchei elyon. Bi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shalom Aleichem, Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Yon. Bi melech malchei hamlachim, HaKadosh, HaKadosh Baruch Hu. We rise on page 144 for the Chatzi Kaddish and the call to prayer, page 144. Yitkadal v'yitkadash Shemei Rabbah. Amen. Be'amat tivrahiroteh, be'yamlich malchuteh, b'chayechon u'vyomechon, u'b'chayedecho Beit Yisrael. Ba'agala, ba'agala, ובזמן קריב. ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, תעלה מולל מעל מיה, יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשה בריחו. לגם מן כל ברכתה ושירתה. תושבי
שפחתה ונחמתה תמירן בעלמא. ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. If you'll join with me at the top of page 149 in this alternative reading. Praise to you, eternal our God, from whom the evening flows. Your wisdom sets the way on which time and seasons glide. Your breath guides the sail of the stars. Creator of the tide of time and light, you guide the current of day into night. As heaven spans to infinity, you set its course for eternity. Praise to you, eternal our God, from whom the evening flows. Baruch ata Adonai hama'ariv aravim. Page 150. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת. תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגה יומם ולילה. באהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר חנוכים מצווך היום הלבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות הידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם ונתנו הציצית הכנף בתיר תכלת. והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם
אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, Adonai Elohechem Emet. If you'll join me at the bottom of 157. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say there is one God in heaven and on earth. The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. Yam bam bam bim bidi bam, yabba bam bam bim bam. Yam bam bam bim bidi bam, yabba bam bam bim bam. Ay ay rai rai rai, yabba bam bam bim bam. Ay ay rai rai rai, yabba bam bam bim bam. ונאמר כי ברא אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. On page 160. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום, לשלום. השכיבנו, השכיבנו, אדוני אלוהינו לשלום. ועמידנו מלכנו לחיים ולשלום, ולשלום. השכיבנו, השכיבנו, אלוהינו לשלום, ופרוס עלינו סוכת שלומך. השכיבנו אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו לשלום. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Eternal One, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts, eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. Ashkivenu, Ashkivenu, Eloheinu leshalom. Baruch ata Adonai, הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Blessed are you, Eternal One,
whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and most importantly over Jerusalem. On page 162, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. This Shabbat is our covenant for all time. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. And so we rise on page 164 for the Amidah or the Tefillah, our standing prayer. We'll chant together the first three benedictions, then we'll continue in silence, whether using the words of our prayer books or of our hearts. Feel free to be seated when you've concluded your personal prayer or meditation. Page 164. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל. מחכה חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בגבורות ובדום מלך, מלך ממיתו חיה ומשמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. אתה קדוש ושמך הקדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ועל כל יושבי תבל. His final words. May the one who makes peace in the high heavens make peace for us, for all of Israel, and for all of humanity. What better blessing can we conclude on as we take a moment and we think of this parasha, Vayigash. Parashat Vayigash is a confrontation between Judah and Joseph, whose identity is still unknown to the brothers. And yet he reveals himself to his siblings and says, is my father still alive? Because he yearns for reunification with his father. His father who's thought that he has been dead this past 22 years because of the betrayal of his siblings. Of course, we don't know what sibling rivalry is about, do we? None of us have ever had any sibling rivalry. The Torah is never a sterile document. It's not a document where the characters are made into perfect, unreal, sterile, superhuman beings. Rather, they're flawed, as are we. In this parasha, Joseph reveals himself to his brothers and he speaks out for justice. And I'm going to quote. The Torah portion begins with Judah's plea for justice before the Egyptian head of state, who he doesn't know is his brother Joseph, who has announced his plan to enslave Benjamin. This enslaving of Benjamin is designed to be a reflection of what was done to him. And it's the test that he's imposing upon his brothers to see, have they changed or are they any different to what they were when they sent him into slavery? The brothers are still unaware of Joseph's identity, but they know that if they return to Canaan without Benjamin, the loss will surely kill their father. And so every point that Judah made to Joseph was supported by facts and impossible to refute. His plea for justice was so compelling that it ultimately forced Joseph to reveal his true identity. Interestingly, when Judah speaks and pleads with Joseph on behalf of Benjamin, he tells him that Jacob's soul is bound up with this lad's soul. It's the same phrase which was used in the book of Samuel to describe the relationship between David and Jonathan. It implies true love, true empathy, and a genuine intertwining of souls. Now, in this week's parasha, Haftarah, there's also this sense of intertwining of two sticks that become one, two people that become one, two nations
that become one nation of Israel. And it also reflects the warring nations within, just like Jacob and Esau. Today we find ourselves actually remarkably unified as a Jewish people, and yet still at war with someone who should, in a sense, be our sibling, with whom we should be unified. Instead, we're at conflict. The silver lining is that the only times the Jews are unified is when there's an external, existential threat. Only a few months ago, Israel was being completely torn apart by almost a civil war because of the objection to the behavior of the current legally elected government. October 7th changed that. Not that we now love this government by any means, but that there was no question of an internal strife at a time of fear of existential threat. And so this parasha speaks of reconciliation. And the scene, and I'm going to quote again, the scene in which Joseph reveals himself to his brothers is the most memorable one. Overcome with tears, he tells his brother, "I am Joseph. Is my father still alive?" And his brothers, quite astonished, are completely speechless. Reconciliation is an important value in Judaism. Rabbi Samuel Nachmani claims that Joseph acted with great sensitivity and wisdom. He did not fear his brothers. After overhearing them speaking to one another, he knew that they felt very guilty for selling him into slavery. Seeing how much they regretted what they had done to him and how they fear now for the welfare of both Benjamin and their father, he was right to trust them. There's a concept of grace. This week, 3 hostages were killed by the IDF, by the Israeli army, who mistakenly thought them to be terrorists, despite the white flag, despite them speaking in Hebrew. The mother of one of those soldiers said to those who killed her son, "It's not your fault. This is the fog of war." I cannot imagine such remarkable grace that she could forgive those soldiers in the fog of war took her son's life. Can we be any less than this? As we come to a time of incredible conflict, and it's not just conflict there, it's conflict that's brought to our shores. Can we find some semblance of grace, like this mother who forgave those who murdered her son? I should say who killed her son. Can we find that grace within ourselves, even when confronted with conflict, confronted with anti-Semitism, confronted with such stress and tension in our day-to-day reality? As we said when we welcome someone new into the community, are you crazy? Are you sure you want to do this? Nevertheless, we say, welcome, and we attempt to reconcile. And we're going to return to our prayer book on page 586 in our concluding prayers. Please rise for the Aleinu, page 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם.
אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא ונאמר והיה אדוני במלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We remain standing for a moment as our thoughts turn to those who have departed from this earth, our own loved ones whom our friends and neighbours have lost, the martyrs of our people whose graves are unmarked, and those of every race and nation whose lives have been a blessing to humanity. As we remember them, we meditate on the meaning of love and of loss, of life and of death. We begin with recognizing the cost of war in Israel. Ron Benjamin, 52, had departed for a planned bike ride near Kibbutz Be'eri early on the morning of October 7th. The next day, his older brother Shuki found Ron's car by the side of the road. The passenger side of the car shot up, the driver's side window broken, the door ajar. We hope he is a captive. Karen Munder, 54, and her son Ohad, then 8 years old, came to Kibbutz Nir Oz from Kfar Saba to visit their family for Simchat Torah, Shabbat. Karen's brother Roy was murdered and buried on October 22nd. There was no immediate family member present at the funeral or to sit Shiva, the 7-day Jewish mourning period for him. We hope that they were taken captive and maybe returned to us. Karen and Ohad have been returned. They're my cousins. Those we remember: Staff Sergeant Yam Glass, 20, an observation soldier in the Border Defense Corps 414th Unit from Modi'in, was killed when Hamas terrorists stormed her IDF base near Kibbutz Nachal Oz. And Ranani Nidzielski Glazer, a 23-year-old former Golani Brigades fighter, was born in Porto Alegre, southern Brazil, and moved to Israel at age 16, known among his friends for his love of rave parties and aspirations to become a DJ. Along with them, in the period of Shiva, we recognize Bernard Rechtman, Gil Tidhar, and Maria Wang. I note it's not Bernie Rechter, it's Bernard Rechtman. In the period of Shloshim, we remember Pauline Pogorelski, David Zingier, George Rechnitzer, Gordon Katz, Peter Windholtz, Judith Druzovek, Kate Rotman, Harvey Skolnick, Andre Rivenel, Victoria Tau, Vivian Gelman, Frieda Schweitzer, Sandra Diener-Faber, Penny Jakobowitz, Leonid Kamenetsky, Linda Bader, Ellis Edwards, David Ellenson, Peter Joseph, and the yahrzeits of Sylvia Angel, Emery Balint, Maya Barger, Ray Bean, Jessica Patricia Bell, Itiel Berison, Elsa Bernstein, Barbara Biggio, Maurice Bliss, Diana Bliss, Stephen Bowen, Barnett Brandon, Patrick Buckley, Ben Cowan, Isaac Simon David, Robert Dickens, Brian Fox, Edith Gaster, Leslie Gold, George Gretzer, Lida Gringlas, Esmat Hakim, Esther Hartman, Harry Kahan, Regina Kay, Madeline Koski, Leo Lazarus, Renee Lipton, Bernard Lustig, Zach Newton, Robert Rees, Morris Rishin, Edward Robbins, Michael Roster, Ralph Samuel, Ibolya Spernat, Leon White, and Rose Windholtz.
If there are other names, please call them out as I look around the room. Zichronam levracha, may their memories be for a blessing along with all those dying so unnecessarily in conflicts, whether in Israel, in Ukraine, or around the world. We join together with the words of the Mourner's Kaddish, page 598. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, v'agala uvizman kariv v'imru amen. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. ברכו. לעילה מנכ"ל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה. תאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה. וחיים עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו. Hu yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru. Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us, to all of Israel, and to all of humanity. And we say, Amen. Please be seated for a moment. Just a few announcements that services will continue throughout the summer period. So tomorrow morning we have a bar mitzvah of Micah Dyron Firth at 10 a.m., followed by Kiddush. Services on the 29th and 30th. On the 29th also, and on the 5th of January, there will also be services on the peninsula in Flinders. If you're interested, all of the information is on one of these little pamphlets, of which I do not have a copy here, but many of you have copies, so you can find the details of the address. We use a church hall down there, who's a community that are actually affiliated with us in various ways, and the person who created these windows is a member of that community. A remarkable statement of beauty and of love that he created these in association with our community, with Rabbi Fred Morgan and Rabbi John Levi Pryor, and these are a remarkable statement of beauty. And so, services will continue throughout this period, but the office is closed. 10 a.m. service starts in the morning, continuing throughout 2024 until further notice. 6 p.m. start in the evenings, just so you know. And over here we have some Kiddush. So if you will join us for Kiddush, the red is wine, the white is grape juice. I'm going to invite a few people to pass these out. Please rise as we share together the words of Kiddush and Motzi. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים קיוונו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. And then the motzi. Did someone give her accidentally vodka instead of grape juice? That would be sabotage. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Karen, pull. Shabbat shalom. Bon appetit. Shabbat shalom. May you have a fantastic summer. And if we don't see you before, a year of health and happiness, of wholeness and holiness. May 2024 be filled with blessings. Shabbat shalom.